Jeng? Jauh pa? Ha? Paangat lang. Yan. Bukan na nyo. Sa ito. Putungan na ko yan dito. Likod mo. Ayaw magkain doon dyan. Ha? Dahil piyo na. Oh. Ano ulit? Gulagan nila ito. Yan ito. Laking kulap po. Patong pera rumah. Pera rumah na. Kali, pera kan bitis mo. Hindi mo nagiya, tatahaw. Hindi ka nakanig, bakita na. Di patong daga na. Hali na dyan. Sige na, tumahali na camera. Mahali, tara ko namin. Oh, gua pa mag-gipaw-gipaw. Ulang, may nabakitang irarom. Sayang kan. Banyera. Dahil pa makinos banyera. Mayang plastik. Ano yan? Sa bitis mo nan? Sa bitis. Kagakod. Wag magbuka o laugundo tamaan. Teri, kabaralan ko lang po. Bingkitan doon na silipin na, bingkitan silipin. Inabot sa mga. Ha, pag-kwin-kwin, kalay na siya. Buta ng kondensor na. Kirik-kirik pa lang kaya hamag ng... Dumaan ito sa Iyo, Dumaan sa kirker. dahil pinugol tapa, dahil nagbakad. Pamilo sigsing anak ko yun. Oh. Yan. Yan ang huli. Ng kasires. Sayang. Yan gayo na.